Samak lo parak ko. Yo sorang eh, bini ku dek tolong awak parak tu. Sampai ko makan, makan jaguang samo-samo. Parak sorang se. Eh, di ma Uda tadi nyo ko? Mapak. Ah, Da. Anak, anak, anak. Manga anak, manga? Manga anak, manga nampak anak tu, Da? Manangih di kiko mah. Ah, itu nan ambo kecekan, Da. Apo aja, ambo kini ka pai ka sekolah tu, Da. Ka rumah sekolah ka mancari guru, Da. Ah, manga kau cari guru, manga? Inyo berang-berang anak awak, Da. Tampek barajanyo tu, Da. Ah, itu akibatnyo tu, Da. Uda dek arok ka perai, kancang ka perai. Baraja lah rumah situ, ah, gratis. Di rumah pintar tu gratis, ah. Contoh bantuak kini Uda ko, ah. Anak awak nyo berang-berangan, tak baa caronyo maaja. Ambo iyo ka ambo caliak ka sinan mah, Da. Tak tantu dek ambo doh, Da. Pokoknyo inyo mamberang-berang lo. Baa nyo berang anak ambo, bitu lo mamberang anaknyo. Lalu carito no. Yo kau nan ka lamak dek kau san namonyo. Jadi anak ko kanai berang di guru ambo lo kau salahan. Padahal ambo masuak ka sinan baiyo-iyo jo kau lo. Indak arok dek perai ambo doh. Kebetulan awak ekonomi iyo takah iko doh. Anak ko lain lo namo sakolah ka sinan. Indak arok dek perai ko doh. Tapi kalau kau ka manuruik guru itu, kau tanyo nah elok anak ko lu, sia nan salah, elok-elok kau mangecek jo guru tu. Indak hanyo babau-babau dak tantu sajo dek guru. Ko tumbuah lo masalah baru. Ambo lo manyalasaian ciek lai dek nyo. Iko nan mangecek ka kau nyo. Kok sakadar kau malapor ka ambo, tando kau panuruik guru, iyo nan tando laki ka ambo. Itu dah ambo tu nyo. Kini ko pokoknyo ambo ndak narimo doh, Da. Itu gara-gara Uda sado alah itu. Manga ka situ Uda sarahkan. Banyak tampek les nan lain lah mah. Banyak tampek baraja nan lain mah. Obat tapis nyo basagalo eh. Manga ka situ Uda sarahan anak Uda. Eh, kalera dek kau, saketek-saketek ambo salah. Saketek-saketek ambo salah. Ambo se kau salah sado eh. Jadi anak ko kanai berang, ni entah dek madai nyo kanai berang. Dak mungkin lo guru tu, Pak, nyo berang-berang dak tantu se anak tu doh. Kalau indak anak ko nan mada, guru-guru nan maaja di rumah pintar tu, guru-guru pangalaman sado nah. Iyo mang relawan inyo, inyo berbakti lo nah. Ka rumah, ka pendidikan ko. Ni tak, kalau lah berbakti ka pendidikan, lah termasuk berbakti ka negaranyo nah. Indak sembarang urang sajo guru-guru di rumah pintar tu doh. Jan inyo lo kau salahan lai. Pareso anak kau lo, tanyo anak kau lo, baa inyo mangko kanai berang. Ko ambo se kau salahan, ambo se nampak dek kau salah. Pokoknyo ambo ndak mau tahu doh. Sabalum ambo basobok jo guru itu, ambo ndak sanang doh. Ambo temui nyo lu. Kok salah anak ambo, kok salah inyo, ambo paadok-adok dulu. Kalau jo Uda mah ka bisa salasai Uda tu. Anak ambo, pokok kini ambo turuik guru tu. Ah, kini tasarah kau lah. Capek lah awak turuik guru tu ah. Jan manangih ka manangih, jan ilang aka amak dek nyo ah. Capek lah. Eh, Empan, Empan, Empan. Oi, Mi, mari, mari, Pan, mari, Pan. Dek, duduak siko, Pan, ah. Aden sondak takaja, Pan. Ah, siko, siko, siko duduak, ah. Siko duduak, ah. Jan manangih ka manangih ko anak den ko, Pan, ah. Anak den ko, Pan, ah. Anak den ko, Pan, ah. Paniang den, Pan. Paniang den, Pan. Kau baranak ciek nyo, surang anak nyo. Nah, tiok ari tiok basobok den anak manangih se dek kau. Manga kau? Kau kasai di se anak. Oh, kau kana saketek. Ndak buliah malakukan kekerasan tu ka anak. Pan, indak aden nan mamberang anak ko doh, Pan. Inyo manangih-nangih sudah baraja di sakolah tu tadi, Pan, ah. Di apo tu, Pan, ah. Di tampek baraja tu, ah. Manangih-nangih nyo pulang. Oh, aden sadang mamasak, cucian banyak, tu karajo banyak, rumah alun basapu. Oh, sarok sadang banyak. Banyak bana karajo den dari minggu ko, Pan, ah. Itu manangih, Pak. Ndak kau agiah balanjo, yo, baraja doh. Eh, den ndak ngarati dek kau doh. Malintang tiok ari maagiah pitih, ndak kau laki sado eh, ndak kau agiahan ka anak doh. Di manangih anaknyo. Pan, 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 Pan. Kalau ndak tahu masalah, jan asal bantuak itu, jan, Pan. Nyo, a masalah? Indak ado nak masalah pitih-pitih kini. Pitih ni banyak, den kecek lah kayo kini mah. Pitih ni ko banyak. Ah, masalahnyo anak den sadang baraja tadi tu, manangih-nangih pulang nyo berang dek guru ko, ceknyo. Hari Minggu mah baraja apo yo, kuah? Kau yo keliang mah. Kalau hari Minggu urang sakolah. Itulah bedanyo, Pan. Sakolah di rumah pintar tu, Pan, ah. Sakolahnyo gratis, kecek Malintang. Oh, pandidikannyo rancak. Tapi manga anak den berang-berang. Anak ko yo lai rancak, Pan, ah. Mako den namuah sakolah sinan, Pan. Anak den berang-berangnyo, Pan. Oh, rumah pintar. Kau iyo, sabagai masyarakat, sabagai urang tuo, harus keberadaan rumah pintar di siko ko kau dukung saketek. Karano baa, inyo kan tiok sakali saminggu, anak-anak yang kurang memahami pelajaran kan, datang ka rumah pintar tu, banyak relawan, nyo tunjuakannyo, nyo bantu baraja. Banyak hal yang bisa dilakukan di sinan tu untuk meningkatkan kepintaran anak. Eh, panjang bana carito mah, Pan. Yo, tapi minggu nan jaleh, aden ka manuruik guru, lai tahu guru tu. Guru yang kau turuik? Kan anaknyo maaja anak di sinan tu mah. Ah, oh, nak. Eh, oi, oi, Jai, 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 danga lo. Manga tadi dek sampai manangih? Nyo mangan? Nyo berangan. Ha, nyo berangan anak den, Pan. Nyo berangan, Pan. Ha, kan bisa berang-berang anak model tu, Pan. Zaman kini dak buliah berang-berang anak, Pan. Rencana kau kini, Bang, ah? Den turuik guru tu, Pan. Kau turuik guru tu? Den rame-rame, den kaja-kaja, den injak-injak. Kau rame-rame guru tu? Kau injak-injak guru tu? Siap kau manarimo risiko, ya? Ang setuju dak, Pan? Eh, kau Yusuf barang sae. Lah, ndak ngarati kau satiak lah. Kau lapehan sakik ati kau, ya. Kau rame-rame guru tu, gara-gara anak kau kanai berang, ah. Kau tolong kuian lu, kau talantangan dulu. Ah, sabab anak kau diberangan dek guru tu. Ah, anak kau nan baparangai atau guru ko mangyo pamberang? Ondeh, sanang ati den, Mampan. Aden baru kawan jo ang sanang bana, Mampan. Apo tu? Ang suruah den talungkuik guru tu, den talantangan guru pun, den sipak-sipak, berarti ang pro ka den. Ah, iyo dah. Itu baru kawan aja den. Mukasuik den masalah itu kau talungkuik talantangan dulu, jeleh-jeleh. Dak guru tu talungkuik talantangan tu. Eh, cek den ang lah pro ka den tadi, den talungkuik, den talantangan, den sipak, den pangan gitu. Pokoknyo den, den, kenal ang jo guru tu, kenal ang jo guru. Ah, jan-jan ang, ah. Aden saran den ka kau ya. Lah. Jan kau turuik guru tu, ya. Mungkin anak kau salah atau baa. Kalau kau turuik bana kan, turuik elok-elok. Kau paemonsi, beko kau basimbabau se. Kau baheboh-heboh di sinan tu. Sakampuang, kalau kau heboh, sakampuang urang heboh leleh dek kau. Ndak bisa tu, Pan. Ndak sanang ati den. Asal alun basobok den jo guru ko, asal alun turuik guru tu, asal alun jaleh masalahnyo, Pan, aden ndak bisa tanang tu, Pan. Ndak lalok den tangah malam tu, Pan. Manarawang den mancaliak itu, Pan. Ndak bisa tu, Pan. Pokok den kini ka pai. Mau buliah dek ang, mau indak, sadangkan dek Malintang tadi ndak buliah. Pai den, kurun ko ang, ang sia den. Ko nomor apo ko lah barisi, Nak? Udah, Bu. Udah, ya. Yang ini nomor 9 ini udah betul ini? Udah, Bu. Hah? Udah kamu baca, Nak? Udah. Hah? Serius? Serius. Sekarang pelajaran apa lagi? Salam. Ma nyo, nan ma, nan ma, ibu, eh, banyak kuah, banyak kuah, banyak kuah. Nan ma nan berang-berang awak tu? Yang ma, yang ma? Iko. Iya, iya, silakan, Bu. Silakan duduk, Bu. Silakan duduk. Iko, ni ndak salah, ko sabanyak ko salah, ko buat malu, jangan malu, iko. Jangan malu. Iya, kenapa? Ada apa itu? Kenapa, Ibu? Silakan duduk dulu, Bu. Maleh duduk sebenarnya. Yalah, iya, silakan duduk dulu, Ibu. Ini siswa saya lagi belajar mengajar ya, Bu, ya. Jadi Ibu harus duduk dulu, biar tenang gitu. Ada apa, Bu? Masalahnya apa, Bu? Anak den, ya, anak den kau berang-berangan. Aden se nan malahian, ndak pernah den berang anak den. Kau, kau berang-berang anak den, kau pangan anak den, kau garumeh anak den. Ibu, nyo permasalahannya apa, Ibu? Ah, kok berang-berang Ibu ka siko? Bu, di siko ko adalah rumah pintar, ya, peduli anak nagari. Di siko ko kami relawan sadonyo lo, Bu. Kami relawan untuk maaja anak Ibu, bukan berang-berang. Kami maaja jo cinta, Bu, jo kasih sayang anak Ibu. Dari ma datang berang-berang? Kok tibo Ibu manuduah ambo gitu? Jan sok manih-manih kau di siko lai. Kau kecek dengan kesabaran, dengan kesabaran. Kalau kesabaran, ndak kau berang anak den doh, indak mananangi anak den pulang doh. Kau mananangi anak den pulang. Nan jaleh kini ko, aden ndak manarimo anak den kau berang-berangan. Apak ai jo mande nan panek malahiannyo, indak berang-berang doh, ngarti kau. Singgo kau kateh, kok kau berang-berang je anak den? Ndak, tagak Ibu dulu lah. Iko masalahnyo apo, Bu? Tadi kau suruah den duduak, kini kau suruah den tagak. Apo ni kau nan sabana lai ko, ha? Ibu lah lancang bana dari tadi ko, gitu ah. Ah, ndak mangarati Ibu jo tampek ko apo doh, gitu. Tampek ko tampek baraja. Bu, nyo ditanyo. Pandai lo ko. Kau tagak, den pandai lo tagak. Kau mangarengkang, den pandai lo mangarengkang. Ndak tahu kau sia den. Di kampuang ko ndak ado urang ndak tahu sia den doh. Mako bapikia kau ka mamberang anak ko, anak sia, anak si Mimi jo Malintang. Indak talok doh urang mamberang doh. Tahu urang nan talok berangnyo. Buliah ambo mangecek, Bu? Nyo ditanyo ka anak Ibu tu, ah, masalahnyo, Bu? Model apo ambo mamberangan anak Ibu? Jan dituduah-tuduah ambo model itu, Bu. Kami di siko relawan, tahu ndak, Ibu? Ah, seolah-olah kami ko digaji, indak doh, Bu, gitu. Cubo tanyo anak Ibu tu. Cubo tanyo dulu. Ndak asal berang-berang se Ibu doh. Pokok den ndak manarimo, ndak narimo. Jadi kejadian nan sabananyo, kalau ado CCTV mah, bisa kau mangecek. Kini nan sabananyo apo terjadi? Zaira, siko lu, Nak. Siko, Nak. Nyo, baa kecek Zaira ka Amak apo tadi? Model a Ibu mamberangan Zaira. Cubolah. Tadi Zaira lagi bagaluik jo kawan. Terus? Tu ibu manyapo Zaira sambil berang-berang. Bu, ibu danga ndak kaaduan anak ibu? Ambo tadi, Bu, inyo kan sadang baraja jo anak ko ah. Jadi iyo ambo tegur tadi, inyo sadang baraja, inyo mangecek jo anak ko ah. Ambo tagan, "Zaira, kalau baraja tu baraja nak, beko maota." Itu kecek ambo, Ibu. Itu keceknyo, Ibu tahu ah? Eh, kalera kau, kau mah. Kalau mau diikut, ado nan malu kau kawan dia sado alah kau mah. Diberang model tu wajar. Jadi kalau baraja rumah pintar ko, kalau bagaluik tu ndak masuak doh, tu ndak ado perkembangannyo. Wajar guru tu mamberangan kalau awak bagaluik. Onde, kecek ado ko lah kanai picik lah mano-mano. Kiro rumah pintar tu rancak, kalau nak bagaluik, tantu iyo diberangan. Wajar lah tu nyo. Iyolah. Alah, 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 malu. Ayolah, Bu. Abang, Bu. Eh, alah, alah. Eh, tunggu dulu, Bu. Eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rumah Pintar didirikan pada tahun 2017 dan sampai saat ini 2023. Dan kami dibantu oleh relawan seperti Bu Ita, Putri, Wita, Pak Genta, Pak Genta, Bu Mimi, dan Pak Mandaro. Kalau anak murid Rumah Pintar itu terdiri dari putra-putri daerah Limau Manis dan sekitarnya, yang kami ambil dari anak-anak SD yang kurang mampu, yang anak yatim dan fakir miskin yang ada di Kelurahan Limau Manis. Latar belakang berdiri, keperhatian saya terhadap generasi muda yang saat ini yang terjun ke dunia bebas dan narkoba. Dari itu, kami dari pihak relawan pengen menghilangkan buta huruf dan kenakalan remaja yang ada di Negeri Limau Manis.